Y estamos a punto de ver si esto en realidad funciona. ¿Funcionará? ¡Hey, chiditos y chaleros! ¿Cómo están? Espero la estén pasando muy bien. Hoy en su canal de noventas le venimos ofreciendo esta excelente, bonita, cómoda, práctica, ligera, que casi no pesa, licuadora portátil. ¿Escuchó usted bien? Licuadora portátil por tan solo 140 pesos mexicanos. Este producto hecho en China que pues ayuda, aligera la práctica. Imagínate, cargas en tu mochila tu licuadora, tu galón de leche, tu fruta y órale, donde andes te preparas tu licuado. ¿Qué tal funciona? Licúa al 100%. Vamos a echarla a andar y ya les diremos si le damos su respectivo chido o chale. Esta licuadora es incluso mucho más barata que marcas como Oster, Taurus o Tefal, que son de las más populares. Sacamos la bolsita, sacamos la licuadora. ¡Ah, qué bonita! Vean nada más, chulada de licuadora portátil. Y en la caja trae un instructivo, una fotografía donde, de acuerdo a la fotografía, licúa kiwi, naranja, frutas y toronja. Es todo lo que trae, como que esta carta de presentación, ¿verdad? Apta para cosas pequeñas, frutas pequeñas, la cajita bonita, su cablecito porque trae la entrada para cargar normal, B8 me parece, bueno B6, algo así, B12, no sé, usted me entiende. Es la entrada más popular de algunos teléfonos o de aparatos electrónicos. Este es el USB ordinario. Y de acuerdo a las especificaciones, el tiempo de carga para estar full, su pila full, es de 3 horas y se habla de que te aguanta entre 6 y 8 licuadas, ¿verdad? Aquí tiene para cargar. Era la tapita porque se acaba de reventar, entonces desde ahí empezamos fail. Y aquí se prende, amigos. Escucha el sonido, 2 y se apaga. Ok, funciona realmente para licuar. Y aparte tiene su filtro, o sea, tiene su coladera para que usted le eche la frutita, pues nada, ¿verdad? Tiene el taponcito, tapadera. Vamos a ponerla ahora sí que a trabajar con fruta. Vamos a probarla con piña, que es lo que tenemos aquí. Dice que obviamente tiene que llevar trozos muy pequeños, pequeñitos. Vamos a licuarlos antes de ponerlos allá adentro. Trozos pequeños de piña. En mi rancho decían piña para la niña, melón para el pelón. Le ponemos un poquito de agüiz a la piñix y estamos a punto de ver si esto en realidad funciona. ¿Funcionará? A ver, vamos a ver, utilizaremos la coladera. Sí funciona. A ver, están muy gigantes los trozos. No, sí funciona. Wow. Ahí está prácticamente el juguito de piña. Entonces vamos a darle un chido, pero antes de eso vamos a hacerle una prueba con fresas. Fresas. Tun, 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 tun. Esa no lo esperabas. Le ponemos a Wix, la Tapix y vamos a ver
¿Qué tal con las fresas? Con la cola de Rix. Vamos a ver. No, ¿qué tal? Esta sí le queda un poco más la fruta, pero sí dice que tienes que ponerle pues, trozos pequeños, pero ahí va, vamos a ponerle un reto un poco más choncho. Vamos a probar la Manzanix. Esperemos pronto hacerles un review de cuchillos. Por lo pronto, parezco la pura verdad, ¿sí o no? A ver. Vamos a probar, amigos, la manzana X en pedacix. Tan. ¿Listos? ¿Preparados? 3, 2, 1. Ay, nomás la anda paseando. Está pujando un poquillo con los pedazos grandes, ¿eh? Como que la cáscara es la que más le ha costado. A ver, vamos a ver. Hay que mencionar que la manzana ya está muy dura, le echamos trozos grandes. Sin embargo, ¡voilá! ¡Voilá! Bien, amigos, ahí tenemos los 3 licuados, piña, fresa y manzana. Hay que recalcar eso. Es una licuadora para cosas pequeñas, lo cual podríamos darle su respectivo chido. La verdad es que sí vamos a darle un chido siempre y cuando consideres que al momento de comprarte esta licuadora de tan solo 140 pesos mexicanos, tienes que llevar ya o los trozos muy pequeños de la fruta o lo que pienses licuar, porque es para trozos pequeños. Porque lo contrario pues terminaría siendo más incómodo. Cargar con el cuchillo, la tabla, las frutas o las verduras, creo que no termina siendo tan portátil, pero sí te saca de apuros. Entonces bien, un chido, 150 pesos bien invertido, 3 horas de carga, 12 licuadas y a gusto. Y bien, pues es así como llegamos al final de este video. Muchas gracias, como siempre, por el apoyo, por la confianza. Regálenme sus comentarios si ya habían visto este producto, si ya lo conocían, si ya era de su conocimiento de esta hermosa licuadora portátil. Soy Polo Puga, nos vemos en un siguiente video. Cuídense mucho. Adiós. Adiós.